Bía Lindex, við viljum alltaf láta gott á okkur leiða og núna í október þá ætlum við að fókusa á bleika mánuðinn og styðja við baráttuna við brjóstakrabbamein sem okkur sérlega hugleikinn. Núna vorum við að hefja sölu á þessari bleiku línu hérna en 10% af sölu hennar rennur til styrsta baráttunni og svo erum við með þetta ótrúlega fallega armband hérna og þennan hérna fjölnota poka sem er líka ótrúlega fallegur. Með því að versla þessar vörur hérna í Lindex þá styður þú við baráttuna við brjóstakrabbamein og Krabbameinsfélag Íslands.